Kua porowhiua atu e te Kōti Ikeike te tono tuarua a ngā uepū whenua Māori e rua. Ko tō rāua hiahia kia takahurihia te hokotanga atu o ngā pāmu Crafar ki te umanga Hainamana o Shanghai Pengxin. I roto ngā uepū o Tīroa E me te Hape B i te rōpū o Michael Fay i pūnganangana rā ki te hoko i ngā pāmu Crafar nei. Kua whakaae kē atu te Tari Whakangao Tarawāhi ki te hokotanga o ngā pāmu ki a Shanghai Pengxin, ā, kua kaupare kē atu hoki te Kōti Pīra i tētahi tono utu tuarua nā Fay me ngā uepū nei, arā, kia hoko rātou i ēnei pāmu 16 i roto i Te Ika a Māui.